Issorotte manobore map di no pacche pap age ni? Ajuni theleyo te hi hospanaloi boron oi paribo ni? Haron ek dagere map dede, ek dagere juni map no dede oi, siyen hi oi pare? Jare odo sat map di pare juni hole, Bible-ot honodin map di no parede pap bebare lega age. Siyene onek guri amar ontorot hoda hoide. Ar sei uttoran pebatteyo amar hanani succire ude. Honodin juni map no pele hottoman dor gore para obo. Hintu hi guribong hono jone hobor no per. Asalen sei bebare hon jagat lega oye hole malen, Gom Hobor Mark lekke 3 bak ade sotte 30-ot iyanne guri lega age. Mui tomare sotto hodagan hongor, munissoror pugunor bek pappani ar sorjonagani map di obo. Hintu je huno jone judi pobitro attabore sorjai, sale honodin map di no obo. Sei manuccho opurondi sasti pebo. Dhormo niyomo mastorune Jisure hajocche attai peye hoyon hinette ei hodagan te holo. Salen pobitro atta sorjana ortho hi obo? Ei prosnogan uttor dibatte ole se somoyot hingiri gudi jeye siyen amar akke hobor pana dorkar. Gom Hobor Moti lekke 12 bak 22 hotte 24-ot. Issoro pobitro atta darai Jisu ekjon bude peye manuj, hane han ar bube bub gom gocche. Se lokke manje Jisur haman deginei ajajjo oyon. Hintu Parisigune iyen suninei tara holak, "Bana Beljebulo darai te bhut dabe di parede," guri hoyon. Bhudo darai, bhudo ham guriye guri Jisure tara hoyon. Jisure durinei Issore pobitro atta darai bhut dabe dide siyen tara sunir ham ar Beljebulo darai hoi don. Ei siyen olode pobitro atta sorjanagan. Ei se sorjanagan olode honodin map di no pacche pap guri Jisu Kristoi prochar gocche. Sene dega di olode Parisigune Jisure bicches no jande siyen ar tare mani no parande siyen porak porak guri dega jai. Parisigune tara Jisure bicches guribakke lakkanot aro tare hajocche atta peye hole hingiri Jisure bicches guribak, taratte bicches guribar pot nei. Bible-ot je nahi bicches gore te honodin nosto odo noi guri hoye. Siyanne ole bicches no gottonde sigun hamakkai nosto obak. Ar tara bicches no jande sindoi pobitro atta sorjeyon. Senotte honodin map di no pacche pap guri hoi pare. Salen ikke somoyot map di no pacche pap age ni? Uttoran olode, oi, hamakkai age. Ime hei no pacchegan olode map di no pacche pap. Rom 2 bak 4 hotte 5-ot iyanne guri hoye. Tui hi tar sangadik goman, sojjo gunan, hosto bukkan obohela goros ni na? Issoro gomane tor monan phire bajei dibar de siyen hobor no pas? Tomar akkol hananor ar ullor doge Issoro ragor dinnot tomar nijotte huttiri joma guri tor. Sei dinnot Issore tar dharmik bijaran degebo guri lega age. Senotte ullo guri sottogan hobor peneyo ime hei no parile, ei siguni ekdin Issoro bijaranot Issoro raggan tarar ugure poribo, ar Issoro sastigan honodin no peye guri thedak noi. Senotte mor agojor bap-bei lok, ma-bon lok, ikke suni agocche lokke ar gumot poribede lokke muro guri babi se. Tui ikke hon pottanodi adi jor? Tui jotte pottane tore ime hanagan der na pappan bare der? Murot guri babi se. Hamakkai juni pabo podendi jacche oi, ecche song Issore tore jiboniyo nijes di. Ar baji agocche karonan olode sotto Issor bore sininei tar siyot ime hinei phiri ei paros para tor jibonan ragei diye mone gurit. Ittun para mullo ar dol somoy ekdin no pei parot. Senotte ikke somoybo dokke mullo somoy nei. Ekdin tor nijessan bondo onei, tor heyegan sogasalot thobar agendi, Sotto icche bore mone prane toge, ikke juni tor monan icchero siyot no pirai. Ekdin dat hamere hamere tebogedi lokkene habile senei tor hono din lab no tebogoi ar. Icchore tore hospai, meye gore, danor moddhe begottun mullo dan umor poran debatte tar ikko guri po Jisu Kristore amare diye. Je nahi tare bichches gore ar mane, te umor poran debo. Jisu bade amar mukto obar pot nei. Senotte moron ale Issoro loge suge santi thebar joi pala, tor monan pirebar chesta gurit. Issore tore tar meye sobdoloi dagette lokkene firi ai, abiles no ebe. Issore ashirbad gorok.